Cześć! Dzisiaj przychodzę z takim tematem. Chciałbym generalnie otworzyć debatę na temat tego, co to znaczy off-grid. Co to znaczy żyć off-grid. To, co ja widzę w polskich social mediach, to ten temat jest mocno spłycany i skupia się głównie tylko na produkcji prądu. Na tym, aby mieć fotowoltaikę, produkować własny prąd. I chciałbym opowiedzieć, jak ja to widzę, czym jest dla mnie off-grid, aby była jasność w tym temacie. Więc czym jest ten off-grid? Jest formą buntu, niezgody z tym, w jaką stronę zmierza ten świat. Jest to niezgoda na to, ile chemii pakowanej jest do jedzenia. Jest niezgoda z wyzyskiem w pracy. Jest niezgoda, jak wygląda polityka tego świata. Jest niezgoda w tym, w jaki sposób i jak bardzo karmią nas gównem w telewizji. Off-grid to nie jest cel do osiągnięcia. To nie jest tak, że mam system fotowoltaiczny, cel osiągnięty, jestem off-grid, jestem niezależny energetycznie. Tak, jest to pewien element, ale off-grid to jest droga. Podążasz tą ścieżką i zaczynasz wyłapywać różne elementy. Zaczynasz produkować własne jedzenie, zaczynasz tworzyć społeczność myślącą podobnie, zaczynasz zwracać uwagę na swój mental, na swoje emocje i ta droga nie ma końca, bo cały czas starasz się być niezależny, mieć coraz większą sprawczość, coraz więcej skilli, które pozwolą Ci być samodzielny. Aby to wszystko, co się dzieje dookoła, jak najmniej wpływało na Twoje życie. To tak w wielkim skrócie. Ja często spotykam się z niezrozumieniem w internecie na temat off-gridu. To nie jest prawdziwy off-grid, że używasz internetu. Co to za off-grid, że używasz paliwa do agregatu? Co to za off-grid, że w ogóle używasz agregatu? No i za każdym razem, jak słyszę coś takiego, to się uśmiecham, bo ja jestem na tej drodze. Chciałbym tych rzeczy nie używać. Chciałbym przestać chodzić do sklepu. Chciałbym mieć swoją spiżarnię, wypiekać własny chleb, robić własny olej, robić wiele rzeczy maksymalnie po swojemu lub mieć sprawdzone źródła, łańcuch dostaw wszystkich najważniejszych elementów do życia. Dlatego powstaje Fundacja Jestem Off-grid. Tak, żeby te wszystkie elementy, które są w off-gridzie, które składają się na życie poza siecią, takie wsparcie, żeby mogło zaistnieć, bo widzę lukę, że tego nie ma. Ciekawe, nie? W przestrzeni krążą, nazwę to, dwa mity dotyczące życia off-grid. Po pierwsze, że jest to drogie, że te wszystkie zabawki, że dom pasywny, że to wszystko kosztuje grube pieniądze. I tak, chcąc iść w najnowszą technologię, wszystko z najwyższej półki i na teraz, żeby jutro było gotowe, no to potrafi to kosztować, nie? Praca innych ludzi, technologia. Ale off-grid to jest szukanie alternatywnych rozwiązań. Czy to do grzania wody, do wszystkiego.
No. Ja znam osoby, i to jest nie do uwierzenia, którym wystarczą przez cały rok 2-3 panele fotowoltaiczne. Instalacja składająca się też z 2 baterii 12V, 100A. Po prostu mają mega małe zapotrzebowanie na prąd. Te osoby to są dla mnie prawdziwe przykłady off-gridu, gdzie właśnie nie używają internetu, nie upubliczniają się w żaden sposób, tylko żyją swoim życiem powolutku, z ogródkiem, gdzieś na polance, na swojej ziemi generalnie. Drugi, taki trochę, nazwę to mit, jest to, że off-grid to życie za 0 zł, że to jest niepłacenie rachunków. No jest to moim zdaniem trochę utopijne. Tak jak może kiedyś, dawno temu było to możliwe, tak teraz ta sieć powiązań jest tak rozległą pajęczyną, że trzeba zapłacić pieniądze. Czy to za ubezpieczenie samochodu, czy to na paliwo na samochód, czy podatek za ziemię, za nieruchomość. Ale w off-gridzie jest ten aspekt, że odhaczasz sobie, co ci jest niepotrzebne. Jakie koszta są niepotrzebne w twoim życiu. Abonament na telefon niepotrzebny, bo aż tyle nie dzwonię, tyle nie robię. Wystarczy mi jedno doładowanie na x miesięcy. Subskrypcja Netflixa. No, jest sporo tego. Sporo takich miejsc, gdzie w łatwy sposób można wydać pieniądze, a można je zainwestować je w coś innego. Więc to są 2 takie mity i zarówno przytyki gdzieś tam w internecie, które słyszę, z którymi nie dyskutuję, bo to jest kwestia światopoglądu, kwestia otwartości głowy i zrozumienia jakby tematu, a nie takie powierzchowne podejście. Ale no cóż, nie wszyscy muszą się ze mną zgodzić. To jest to, że można mieć różne poglądy. Miałem przyjemność uczestniczyć w wielu rozmowach na temat alternatywnego podejścia do życia, nazwijmy to off-gridowego. I z tych rozmów wyłania się pewien schemat, taki moment krytyczny tego życia alternatywnego. I jest to moment, w którym pojawiają się dzieci, które trzeba wysłać do szkoły. A gdzieś tam jednak w tym alternatywnym, off-gridowym podejściu do życia nie za bardzo zgadza się człowiek z tym, w jaki sposób realizowana jest edukacja państwowa. Ale na szczęście powstaje coraz więcej placówek z alternatywnym podejściem do edukacji, bo też jest możliwość edukacji domowej, ale temat dzieci jest takim tematem newralgicznym, który też często jest pewnego rodzaju hamulcem, aby właśnie wyprowadzić się gdzieś z dala od miasta i żyć po swojemu w małej społeczności. Ale cóż, są na to rozwiązania. Ja lubię technologię. To nie jest tak, że jeżeli off-grid, to już jest życie w jaskini i krzesiwo, żeby rozpalić ogień. Wszystkie elementy, które sprawiają, że życie jest łatwiejsze, że więcej czasu można spędzić
na przykład na pielęgnacji więzów rodzinnych, to jest dobry kierunek. Nie wydaje mi się, żeby sztuczna inteligencja była czymś złym, ale w nieodpowiednich rękach już staje się niebezpieczna. W off-gridzie jest ważne to, żeby mieć alternatywę. Jeżeli mam pompę ciepła, to nie jest jedynym moim źródłem ciepła, ale mam też kominek albo coś innego, po prostu piec. No, tak mi się wydaje, że w kwestii technicznych to w off-gridzie trzeba mieć alternatywę, jakby coś się stało. Puentą tego materiału niech będzie to, że to jest nieważne tak naprawdę, jaka jest ta definicja off-gridu i czym to naprawdę jest. Bo każdy ma swoją prawdę i swoją definicję wszystkiego. Dlatego łączymy się w społeczności, które myślą podobnie. Off-grid nie jest metodą na zbawienie świata, ale jest to jakieś alternatywne rozwiązanie na to, żeby żyć trochę inaczej. Lubię tą drogę. W tym kontekście, w którym powiedziałem, nie mogę powiedzieć właśnie, że jestem 100% off-gridowcem, takim restrykcyjnym, ale jestem na tej drodze i cieszę się z rezultatów, jakie są dla mojego ciała, umysłu, dla relacji, które się budują, które się tworzą z tego tytułu. Niech każdy będzie szczęśliwy i się spełnia w tym, w czym jest. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i rozkminach. Cześć!